Симӗс ылтӑн туса илессине аталантарма пӗтӗм май пур халӗ. Чӑваш патшалӑх аграри университетӗнчи компетенци центрӗнче хӑмла тӗпчекен лаборатори уҫӑлчӗ. Ун ӗҫӗпе республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев паллашрӗ. Тӗплӗнрех сюжетра. Чӑваш Ен симӗс ылтӑнӑн ырӑ ятне тавӑрассипе тӗллевлӗ ӗҫлет. Ҫулталӑк каялла аграри университетӗнче компетенци центрӗ туса хунӑ. Ӑна валли регион правительстви 30 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Ҫак укҫана хӑмла хунавне ӗрчетме тата лаборатори йӗркелеме усӑ курнӑ. Унашкалли Раҫҫейпе урӑх ҫук, тесе палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Лабораторие хальхи йышши хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ. Эпир пурте пӗлетпӗр ӗнтӗ, хӑмла пулать вӑл йӳҫӗ те, пылак та. Ҫав йӳҫӗ пылакӗсем веҫех ДНКпала, РНКпала ҫыхӑнса тӑраҫҫӗ. Хӑмла пахалӑхне ӳстермешкӗн ҫавӑнпа ӗнтӗ пирӗн университетра ҫавӑн пек приборсем илсе пачӗҫ. Ӗҫлемешкӗн лайӑх. Пӗрремӗш тӗпчевсем ирттертӗмӗр. Чи малтан кунта подвязный сорта тишкернӗ ку кӑткӑс ӗҫ час пулмасть теҫҫӗ специалистсем. Малтан ДНК уйӑрса илмелле, ӑна тӗпчемелле, праймерпа танлаштармалла. Праймерсем тунӑ, ҫичӗ праймер тетпӗр. Отрезок ДНК теҫҫӗ. Вӑл кашни хӑмлан сорчӗн тӗрлӗ пулма пултарать. Ҫавӑнпа та эпир вот ҫакӑнта ҫакна тӗрӗслесе пӑхса вӗсене калама пултаратпӑр. Ҫак или сорт вӑл, или ҫак. Например, каласан сорт подвязанный или сорт фаворит или ранний, московский ранний деп калама пултаратпӑр. Тӑхӑр тест системы тунӑ. Чирсене определить тума ӗнтӗ. Уншӑн тесен хӑмла тымарсене пӗлместпӗр. Мӗнле чирсем унта пур. Вӗсем эс чирлӗ пулсан вӗсем питӗ нумай тухӑҫне чакарма пултараҫҫӗ. Хӑмлан генетика паспорчӗ ӑна туса илекенсене те, сӑра вӗретекен предприятисене те кирлӗ. Паха чӗртавартан кӑна лайӑх продукци илме пулать. Чӑваш хӑмли паянхи кун ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесне саланать. Ку е вӑл сорт тасалӑхне ҫирӗплетме пултарсан ахӑртнех ӑна ыйтакансен йышӗ те ӳсӗ. Чӑнах та тепӗр вӑхӑтӗнче пурте ҫак пысӑк сӑра тӑвакан ют ҫӗршывран килнӗ компанисем пире пурне те ӗнентернӗ пирӗн чӑваш хӑмли начар тесе. Вӗсем килнӗ те хӑйсен хӑмлипе пирӗн пата. Эпир чӑнах та ӗненнӗ те, и вӗсем пиртен хӑмла илме пӑрахсан эпир хамӑр хӑмла пахчисене пӗтерсе пӗтӗм хӑмла пуҫтармалли комбайнсене, сушилкӑсене металл улма сутса янӑ. Паянхи кун пӗтернӗ хыҫҫӑн пӗр-икӗ ҫулта ӗҫлеттерсе яма сӗре йывӑр. Паянхи кун чӑваш хӑмли чӑнах та пур. Ӑна аталантарса пырас тесе вӑл нумай пулмасан та ӑна тӗрӗс сутса пымалла пирӗн. Хӑмлана сутаймасан хуҫалӑхсем те паллах вӑл направленипе ӗҫлемест. Если убыточно пулсан ӗҫлесе илеймесен, ҫӳлеймесен мек направление ӗҫлеттерейместӗн. Ҫавӑнпа хӑмла таса пулнине, хӑмла материалӗ лартмалли материал таса пулнине пурне те ӗнентермелле. Ҫавӑнпа лаборатори кирлӗччӗ-и? Чӑваш Республикин ертӳҫи ҫак тӗллеве лартнӑччӗ пирӗн умра. Кӗске вӑхӑт хушшинче мӗн тума пултарнине тӑвайрӑмӑр. Ҫакна туса пӗтерни пире халь савӑнтарать, малалла тата та хастаррӑн мала утма пулать. Унсӑр пуҫне эпир килес ҫул ҫак хамӑр центр компетенцине тата хӑмла пуҫтаракан комбайнпа, хӑмла типӗтекен комбайнпа тивӗҫтересшӗн. Вара эпир пӗтӗмӗшле хӑмла туса илекен пӗтӗм пурнӑҫ этапӗсене вот кирлӗ технологисемпе тивӗҫтерсе малалла аталантарма пултаратпӑр. Лабораторире халӗ инвитро технологие те тӗпчеҫҫӗ. Пробиркӑра ҫитӗнтернӗ хӑмла чир-чӗртен таса пулӗ, ҫакӑ тухӑҫлӑха ӳстерме пулӑшмалла. Сӑмах май, ҫакнашкал майпа илнӗ хунавсене питомнике лартнӑ та ӗнтӗ. Компетенци центрӗн тӗллевӗсем пысӑк. Ҫитес икӗ ҫулта кунта республикӑри хуҫалӑхсенче ӳсекен хӑмла пахалӑхне тӗпчес, сӑра завочӗсем килӗштерекен сортсен генетика паспорчӗсене хатӗрлес тӗллевлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Виктор Степанов.